Nann, kelet eus istor kontet gwechall gant Marsel Divanac'h. Zo ur c'honter brudet un tammig, deus Bro-Vigoudenn, deus Leskonn. Hag an eil zo diàr an istor gwir zo bet kontet dit gant plac'h yaouank, 'ba staj Koapin. Ya, je me, me lâr gant plac'h yaouank, oui welo evit tra. Na tro-mar, brom féministe ha tout. Na poch-doù me vo dru un tammig, met setu kontet, gwir bater zo gwir, 'ba staj Koapin, pemp bloaz warn-ugent zo. Setu gant plac'h yaouank. Ah oui, e brezhoneg mat. Setu, lakaomp daou lak un titl d'un istor, met lârfe 'vez ket dav lâr atav wirionez. Nann, nann, 'vez ket dav lâr atav ar wirionez, nann, nann, 'vez ket dav lâr atav ar wirionez, nann, nann, 'vez ket dav lâr atav ar wirionez, nann, nann, 'vez ket dav lâr atav ar wirionez. Gwechall oa gwechall, bromm ha bromm, ma zo un anv-bouar ba gompagnunezh, an eil lâr d'egile. Setu Soaz oa labourerez-douar ha he labour oa gober saout laezh. Ya, met ba touski bandennad saout oa unan dioute a oa viswal ganti. Drouk rekeme reiñ taolioù korn, taolioù pav d'ar re all, da loened all. Ha setu Soaz na gwell he soñj 'n em zisc'hober ganti. Ha hi gant peur d'ar marc'had saout, gant he peur ar bouezenn gordenn. Ha degouezhet ba foar, oa tud oc'h ober tro an blasenn, plasenn. Re wel oc'h ober tro tro al loened ha tout ha Soaz n'a ket un plas ha hi ha hi da c'hortoz. Un tammig àr-lerc'h oa deuet oa deuet un den ha eñ sell da veur moc'h tro veur, tro lon ha eñ goull gant Soaz. Reizh eo peur Oh, ma focus den, ouzh o droug giz ur c'holtav. Oh, ya. Ha Bernez, te ganti? Poah. Pas un skuellad, pas un tasad. Ha dac'h a hi e leue? O madoù, rak eme Brechno, lammo dreist ar c'hlañioù ha setu bep taol 'vez risket e c'hleue ganti. Oh ya, ba, ma mammozh 'm eus derv diouti. Met biskoazh 'm eus gwell vaouez ken onest evidoc'h. Aet on kuit. O korf lutun! Malez tout. Un tamm lon brensenn 'chomo war ma chenn. Ah, pegiz gober, pegiz gober. Hag he ribotat he fenn. Ah, pegiz gallfen gober. Malez toupet. Ha un tammig àr-lerc'h e digouezh un den all. Hag eñ memes mod, oc'h ober tro lon, chom un tammig ar bronnoù veur. Eñ roug ha Soaz. Ma ket droug o hon oh, betek mont deit ganti himp taol korn na taol pav, me 'gred war-lerc'h 've moaien da c'hop dezhi bale. Gwir a-walc'h lâr an den. Gwir a-walc'h lâr an den, gwir a-walc'h. Ha Bernez te ganti? Oh, bromm, 'ma ket he mare. D'ar ra-hi e neuze, oh, gloar baran, bep goañv te daou tri leue bep sul. Ha setu ster ken-ken 'vez gouiet piv eo e vamm da bep leue. Hein? Ah ya, ya, gwir, lâr-den. Pegement e roit dezhi? Oh, me oa soñj 1200 lur, met evidoc'h, ma un tammig aoñset un dios, setu O lonkiñ me 1000 lur da evit ar veuc'h. Oh, ker an traoù, ker oh, ker an 800. Ale, troc'homp tre daou, 900 ha mat pell zo. Ah, an den ya met ar fun am hag ar c'habes a vo dimp ivez. Ah, just, just, kas veur. Ha eomp kuit. Ah, tu choaz, tont d'ar gêr, tañsal ba kreiz an hent, tañsal. Nann, nann, 'vez ket daou lâr ar wirion, ar wirion, nann, nann, 'vez ket daou lâr ar wirionez atav. Ha setu, pas an amzer, deiz d'ar mare da Soaz da lezel he sachenn. Ha setu da keit vaouziañ evit na roet na roet an email dezhi. Reiñ un email n'eo ket gant internet 'vez gwraet, reiñ un email zo lezel na lezet he zachenn evit ar vaouzian kemer he flas. Ya, vaouzian 'rae ket saout-laezh anezhi, met ouzh oa o zeol o seol pichoned. Oh, kalz pichoned. Peus pichoned wech nek? Oh, un dra zo mat, mat ken-ken. Hein, 'benn 'vez lakaet ba forn, 'sammes gant le douar. Oh, un estlañs. Ah, ragoù-kaol gant pichoned. Oh, netra mui soñjal 'ban dreust e dour 'ban beg. Oh, mallozh. Oh, mais... Mais zo ket pell deus ma c'harr. Traoù an arm soñj peus vi allo din petra oan o konto, me je soñj ken deus petra oan pret. Non? Puis golf lardin? Ya, deus piv oan pret? Je change? Hein, hein? Ya, ba ma istor, ya. Deus piv oan pret? Je change? Ar re vras a sikour anezhe? Gwerzhet ar vuoc'h? Hein? Gwerzhet ar vuoc'h? Ah, gwerzhet ar vuoc'h, hag ar lec'h. Da pichoned. Ah, ya, ya. Ya, a oa mat. A oa mat, me lard Gant dour. Ar yonk, ar vaouzion. Ah, an touet meus lar an obin ar vaouzion. Ah, fin oa an. Fin. Mais on a ket oa, mais, ya, mais oa bet kollet gant an istor re an email an zo dre faot an internet. Ouais, tant pis. Setu, gwechall oa gwechall, brom ha brom. Fin, vaouzion, seol pichoned. Ah, fin, ar lec'h e labour, na lakaet dic'hano, vi diskoei brezhoneg. Ah, oa digouet ban ei blaiz, digouet maro an distro-skol, hi ban hent, vi lak i han. Oa digouet un tammig abred, raok reel, oa ket me chelenner ba c'hlas. Ah, on goz en-dro, lar i hano bin, pelec'h oa chom, ha na goul chelenner pezh a labour evit gwir eo. Honnezh penaos lar éleveuse de pigeons e brezhoneg. Na klasket ba geriadur, na kaet un dramnek, ha na displeget me zo saverez pich. Echu un istor.